Lesi kahaʻa he maʻulakaifo, nounoua ʻa e matapito, kolonga tata ke fakaʻuo. ʻO falala e fakaʻosi kato, ʻiseʻisa e kau poto fua, pilikia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ʻili fuka, nounoua e makakoloua. ʻA e ui mo e fieuo, ʻofo ʻa e fanga fali ki pako, fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Ko siʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e angi ʻato, ke mei te sia kove ʻi ʻolo. Lele ʻa e lotu ʻo fatu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi manono, e faku malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kai mua. Ka fehuʻi e fotu ko Vuna, ke ʻekea e tau mapeka, tau tavale pe ʻi ke nala. He ko au ē ko e tangata, ko Manusiu ʻo Uoleva. Ko siʻeku meʻakai ko e fā, ʻo ʻImitu ʻa au ʻo Kailaʻa. Ko e ngaahi e fisi ʻo e naua, lele ʻa e lotu ʻo fatu. Sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi manono, e faku malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kai mua. Lele ʻa e lotu ʻo fatu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi manono, e faku malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kai mua. Mālō mo e tau maʻu e ʻaho ni pea mālō e lelei pea mei ʻapi na. ʻOku fakatauange pē kuo ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e tau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, hangē ko e hiva ko ia kuo kamata ʻaki e tau polokalama. ʻI he houa ni foki ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo moʻaki ʻoatu he ngaahi polokalama kimuʻa atu, ka lava ke hokohoko atu ai pē polokalama ʻi he ʻaho ni e ngaahi tala fakatapu ko ia, pea tulou atu pea mo houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule pea mo e Tonga kotoa pē kuo ongo atu ki ai ʻa e tau polokalama Hulo Uifi ki he hoʻatā ni, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Kafoika ke ma fakahoko atu e tau polokalama ko ia maʻa kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu e tau polokalama ki ʻapi na, pea mo ha ngāueʻanga pe ʻoku ke ʻi ʻapi na pe ngāueʻanga ongo lelei atu kiate kimoutolu, pe te ke toki foki mai ʻo mamata ʻi he tau polokalama ko eni, ko e Hulo Uifi, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Kafoika Sitake pea mei Sacramento, California, ke ʻoatu ʻetau polokalama angamaheni ko eni, ko e Hulouifi. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa Kafoika ki heʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni. Kafoika, mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni, pea mālō e ngāue pē mei hena. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ngaahi taimi femoʻuekina foki eni e ngāue, ko e ʻuhinga ko e fāmili pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē he lotu, pea pehē foki e ngaahi fatongia ki he toenga e fāmili ki Tonga. Ka ʻoku ou fakamālō atu he lava ke maʻu e faingamālie ko eni ke fakahoko ai ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fēfē hake Kafoika, fēfē hake pea mo e fāmili pea mei Sacramento? Solo, fakamālō lahi ʻaupito atu he faingamālie ʻoku maʻu ke ta toe foki mai ai ke fakahoko ʻeta polokalama ʻa Hulouifi. Ko ia. Pea ʻoku ou kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke kau fakataha mo kitaua, ko e ʻuhinga ko e polokalama ko eni ʻoku kamata ke fakahoko. Pea tuku pē muʻa ʻe Solo kimuʻa ke kamata ʻeta polokalama, ka tuku pē muʻa ke u fai atu pē muʻa ha kiʻi pōpoaki fekauʻaki mo e ngaahi faʻē, he ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ia, ko ʻeta Sāpate ko ʻAmelika ni, mau Sāpate Faʻē mautolu, he Sāpate mau hanga atu ki ai. Ko ia. Kae tapu pē pea mo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, kae pehē ki he Kuini ʻo Tonga, ko e Kuini ʻofaʻanga eni ʻo kitautolu, ko e faʻē ia ʻa e fonua. Ka koeʻuhi ko e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku nau fononga mai mei he ope, kae pehē ki he ngaahi faʻē kotoa pē, ko kinautolu kuo nau ʻosi mamaʻo atu, Solo. Ko ia. Kae tuku pē muʻa ke tau fakaʻapaʻapa kia nautolu koeʻuhi ko e fatongia naʻe fua he ngaahi faʻē, ko e hoko ko ha fakaafeʻi mai ho ngaahi laumālie naʻe foaki he ʻOtua ke ʻomai ai kitautolu ki he moʻui ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e talamonū ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ʻa Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatauange ke tafe monū mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻamanaki fakamanatua ʻo e Sāpate Faʻē. Ko ia. He ko e faʻē, ko e mafu ia ʻo e ngaahi fāmili. Pea ko e mafu ia e fonua ʻa e Kuini ʻo Tonga. He ko e faʻē ko ia ʻoku ne hanga tātānaki ʻa e fāmili pea mo e fānau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Solo, kae pehē ki ho hoa ʻofaʻanga, ko e ʻamanaki ke fou ai he Sāpate Faʻē ko eni. ʻOfa lahi atu ki hoku hoa. Ko e ʻuhinga ko e ʻamanaki Sāpate Faʻē. Pea mo kitautolu kotoa pē ʻoku ke fanongo mai ʻi he ope, pea mo ha feituʻu pē ʻi māmani ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ki he tangata kotoa pē pea mo e fefine kotoa pē koeʻuhi ko e ʻamanaki fakamanatua e ngaahi faʻē. Fakatauange pē ke mou maʻu ha Sāpate Faʻē fonu kelesiʻia, pea tau manatua maʻu pē ʻi heʻetau ngaahi laka kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau manatua siʻi fofonga ʻetau ngaahi faʻē. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ai mei he Hulouifi ki he tokotaha kotoa pē, kae pehē ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, ka tautefito kia kinautolu kuo siʻi mole ʻenau ngaahi faʻē ʻo kau ai mo mautolu. ʻE Solo, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu Solo, koeʻuhi ko e polokalama ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia kimuʻa pea toki hoko atu ʻeta polokalama ʻa e Hulouifi. Mālō ʻaupito, ʻe Kafoika, pea ʻoku ke moʻoni ʻaupito, ko e taha ia ʻo e meʻa mahuʻinga kuo tau situʻa atu foki pea mei he Sāpate. Ko e fakamanatua ʻa e longaʻi fānau he fakamē ʻoku tau anga ki ai ʻi Tonga he ngaahi siasi, pea pehē pē foki ki he ngaahi funga vaka ʻi muli ni, hokohoko atu pē ʻa e polokalama tatau. Ka ʻoku tau hanga atu foki ki he Sāpate ngaahi faʻē, pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko, ko e ʻuhinga ko e Sāpate ko eni ngaahi faʻē, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku fakamanatua e ngaahi faʻē, faʻa tala mai foki he ngaahi mātuʻa, pea pehē foki ki he kakai ʻoku nau matuʻotuʻa ange kitautolu he taimi lahi, taimi tupu hake, ko e faʻē taha pē, he ʻikai ke toe, ko ʻene mole pē faʻē, he ʻikai ke toe maʻu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fanga tehina faʻē, ʻoku tau ui pē ko e ʻaniti, pea mo ko e fanga faʻē, ʻoku nau pehē pē ko e mole pē ʻa e faʻē mei kitautolu ko e nau taha pē, he ʻikai ke toe lava ha taha ia ke toe tui e sū ko ia toe tatau. Pea mo ʻene pehē, pea ʻoku ou manatuʻi foki, ʻe Kafoika, hoʻo fakalanga talanoa mai ki ai, ko e taʻu ʻaki eni ʻe ono. Ko ia. ʻA e Sāpate Faʻē ʻoku, ʻa e mole ʻemau faʻē. ʻA e Sāpate Faʻē ʻoku ʻikai ke mau lava ʻo kau fakataha mo ia. ʻA ia ʻoku ne ʻi he malaʻe pē ʻi he feituʻu Provo, ʻi Utah, ʻoku tanu ai. ʻA ia ko e lava eni e taʻu ʻe ono eni, naʻe mālōlō ʻi he 2015 naʻa mau ʻalu atu ki ai. Pea ka naʻe lava ʻemau Sāpate Faʻē ʻa mautolu he 2015, pea toki foki mai, pea toki fai ko ē, pea toki mālōlō. ʻA ia ko e taʻu ʻaki eni ʻe ono, ko e Sāpate Faʻē ʻaki eni hono ono eni, ʻi heʻeku manatuʻi ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha pea ko e kau ia he taimi. Ko e manatuʻi ko e taimi taʻu kotoa pē, ʻoku mau fai maʻu pē ʻene pōpoaki. Ko e ʻikai pē ke lava ke misi ʻa mautolu, fānau ʻa Sāpate Faʻē pau pē. Neongo ʻeku nofo atu mei motu ni, mei Nuʻusila ni. Ka kuo pau pē ke mau fai maʻu pē pōpoaki ʻo tohi ki ai atu ko e, ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ʻe ia ha paʻanga pe ko ha faʻahinga koloa ko e. Meʻa pē ʻoku fiefia ia ai ko ʻene laulau ko e hā e kiʻi pōpoaki ʻoku te ʻatu ko e ki ai. Ko e meʻa pē ia ʻoku naʻe fiefia ai, ē. Ko e taimi ko ē naʻe mālōlō ai, foʻi taʻu ʻe ono ko eni. ʻOku te sio atu leva ʻoku lava ke u kau mo au hono aʻusia ʻa e mole ko ē ʻa e faʻē, ē. Pea u sio atu ki he ngaahi fāmili lahi, ki he fānau tokolahi ʻoku kei moʻui ʻenau mātuʻa pea te pehē meʻa monūʻia kinautolu he ngaahi Sāpate ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku aʻu ki he Sāpate Faʻē ʻoku kei moʻui ʻenau mātuʻa, ʻenau faʻē, lava ke nau ō ki ai ʻo kai meʻakai mo mamata ki ai. Pea ʻoku te toki sio atu ai ʻe Kafoika ki he ongo ko ia e taimi ʻoku mālōlō ai ʻetau faʻē. Ka neongo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakatuʻatamaki. Ko e Solo, ko e talanoa ʻoku ke fai, ko e talanoa ongo ia he ko e taʻu ko ē ʻe ono. Ko e mau fineʻeiki naʻe mālōlō ʻoku kei taʻu 10. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi siʻisiʻi taha ʻoku ʻi he māhina 18. Ko ia. Pea ko e mālōlō ko eni ʻoku kei, naʻe ʻi ai e pēpē naʻa ne hanga ʻo fāʻeleʻi, pea ne make a decision, mahuʻinga ange ʻene fāʻeleʻi e pēpē kae tuku ke mālōlō ia. Pea ʻoku mau laukau ai he mau kiʻi kuata ko ia. Ko ia. Moho vale pē ne ʻeke pe naʻe anga fēfē ʻemau moʻui, ē? Ko ia. Ka naʻe siʻi ʻave ki tamasiʻi ko eni ʻo ngaahi kehe. Ka naʻe mālōlō mau fineʻeiki he 67, ko e taʻu lahi ʻaupito ʻaupito. Ko ia. ʻA ia ko e taʻu 10 ia. Pea ʻoku ou kei manatua pē, pea ko e faʻahinga fasi ko ē ʻo e loto ko eni ko ē ʻo ʻemau loto fakatōkilalo mo e ngaahi fakapapā naʻe ohi pehē ʻi mautolu ia. Pea siʻi mole ʻemau faʻē, mau kei iiki, ē. Ka naʻa mau kiʻi lave, pea mau lavea ʻa e loto e fānau kotoa pē, pea naʻe pē kiʻi faʻahinga naʻa nau kiʻi lalahi ange. Kae ʻikai ke ta nofo ki ai he fakatupu tangi e tau, ka manatu ki siʻi ngaahi faʻē, ka ko e tangi eni ʻoku faingataʻa ʻaupito Solo, he ʻoku ou ʻilo ko e tokotaha kotoa pē ʻi he lalolagi ni naʻe haʻu ʻi he ngaahi faʻē, ko e fakaafeʻi ia ʻe he ʻOtua ke nau haʻu ai, ke nau maʻu ʻa e tāpuaki ko ia e sino, e kakano mo e hui, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Kae. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e moʻoni ʻaupito ʻe Kafoika, pea ko e ʻuhinga ko e ʻoku ta pōpoaki, hangē ko e pōpoaki naʻa ke fakahoko. Neongo pē kuo mole ʻeta ongo faʻē ka ʻoku ta pōpoaki pē ki he ngaahi faʻē kotoa pē hangē ko e kuo ke fakahoko, ke ʻosi fakahoko ʻeta pōpoaki, ta kaungā kau pē ai ʻi he talamonū ki he ngaahi faʻē kotoa pē, ʻo kamata pē pē mei he Kuini ʻofeina ʻo Tonga ʻo aʻu pē ki ha faʻē pē ʻoku fanongo e polokalama ko eni, ta pōpoaki talamonū atu kiate kinautolu, ke nau maʻu ha Sāpate fiefia mo fonu kelesi ia ʻi he Sāpate ko eni. ʻI he uike kuo ʻosi foki, ʻi heʻeta polokalama kuo ʻosi foki Kafoika naʻa ta talanoa ai ki he fakakaukau mahuʻinga, naʻa ke hanga ʻo ʻomai e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe nima, ʻa ia ko e fakakaukau pē naʻe malangaʻaki ʻe he palesiteni pe ko e palōfita ʻo e siasi, naʻa ne ʻomai ʻa e fakakaukau ʻe nima ko eni naʻa ke ʻomai ʻi heʻeta polokalama kuo ʻosi. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe te tau nofo ʻo fakakaukau atu ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi Tonga, ʻi he lolotonga ni ʻoku tau fakakaukau atu ki ai ko e ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e pōpoaki ko eni naʻe ʻomai. Ka te u fakafoki atu kia koe Kafoika ke ngā ke hoko atu ai. Mālō Solo hoʻo toe fakafoki taua ki mui ke fai. Ka moʻoni tama. He mahuʻinga pē ke tau kiʻi follow up ʻe Solo ʻa he moʻoni, ē. Ko e foʻi konga lalahi foki ʻe nima naʻe meʻa ki ai e palōfita, fika ʻoku ʻuluaki ko e tau hū ʻi he fuakava, ē? Tau hū he fuakava, naʻa ku lave foki au ka, ʻo lave ko eni ko ē ki he tuku fonua pea mo hono hanga he ʻuluaki fā, ʻe Tupou ʻuluaki ʻo tuku ʻa Tonga, ke fai mai hono maluʻi mo hono tauhi mei langi. ʻO mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻo kau ai mo e kelekele, ē? Pea, ko e hoko foki ʻe he fika ua foki ʻa ʻene fiemaʻu ke tau maʻu maʻu pē e loto fakamolemole he ʻaho kotoa pē, ē? Ke tau toutou fakamanatua maʻu pē ke tau fakamolemoleʻi maʻu pē ʻetau fanga kiʻi fehālaaki fakaʻaho, ē. Pea ko e tolu, naʻa ne hanga ʻo fakahoko mai ke tau hanga ange ʻo ako e folofola, ko e hā e ofi taha ke tau lava ʻo koneki mo e ngaahi meʻa, mo e fofonga pea mo e fōtunga ʻo e ʻOtua ke tau lava ʻilo ke toe lahi ange ki ai, ē? Pea aʻu leva ki he fā, ko ʻetau kumi ha ngaahi meʻa mana, ko ʻetau seeking for the miracle, ē? Pe ko ʻetau fekumi ki ha ngaahi meʻa mana, ke haʻu ka tau fakafoʻituitui, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakalūkufua, kae ke fakafoʻituitui kiate kitautolu, ē? Pea ko e fakamuimui leva, naʻa ne hanga foki ʻo tala mai ke tau hanga ange ʻo feingaʻi ange kimuʻa ke ofi ki he pekia mo e toetuʻu, ko e toetuʻu. ʻOku ke ʻosi lava ʻo fakamolemoleʻi ha taha ʻoku ke loto tāufehiʻa ki ai, pe ko ha loto. Pe ko ha taha naʻa ke fehiʻa pē ko ia ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia. Ko e ngaahi meʻa ke tau hanga siʻaki, ē? Pea kakato ai ko e foʻi nima pea naʻa ne hanga leva ʻo tala mai, pea ko e taimi ko ē te ke maʻu ai e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Kimuʻa pea aʻu ki he ʻaho kuo ke ʻosi lava fakahoko eni. Pea naʻa ne tāpuekina mai kitautolu. Te ke maʻu e ngaahi maama lahi pea mo e fiefia ʻi hoʻo moʻui, ʻo aʻu ai pē pea ko ho fāmili, pea ʻi ai e ngaahi meʻa mana mo e ngaahi meʻa lahi ʻe haʻu kiate koe ʻi hoʻo moʻui, ē? Kae kehe foki ne ta ʻosi tuku ʻetau ʻai ki he kau fanongo he ope, ke nau muimui mai pe te nau fakahoko, ē? Ka ʻoku ou sio foki ʻe Solo ki he luelue ko ia ʻaho ni ʻoku kehe, ē? Pea lahi e ngaahi meʻa ʻoku ou lava ʻo sio ki ai ʻo kau ai aʻu ki he ngaahi meʻa ko eni fekauʻaki pea mo e ngaahi hopo ko eni ʻoku tau fanongo ki ai, ē? Pea ʻoku toe manatuʻi pē ʻa e konga lahi ko ia naʻe lave ki ai ko eni ko hono poupou ʻa e he toketā, ʻe Fine Halapua fekauʻaki pea mo e faʻahinga fakalelei hū louifi, kae fakahoko he puleʻanga kātoa e Sea Fale Alea pea mo e Palēmia. Pea ko e meʻa eni ia ʻe Solo ʻoku fiemaʻu ia ke fai mo fakahoko he vave taha. Fakahoko he vave taha, ʻi heʻeku hanga ko ē ʻo muimui atu mo ʻeku hanga ʻo ongoʻi ʻa e kau faifekau, ʻa e kakai tokolahi ʻoku nau lea, ʻoku nau malangaʻi he ope ʻo fekauʻaki pea mo e, pea kuo aʻu eni ki he palōfita ʻoku malangaʻi mai pē ʻi he laini ʻoku ʻalu ai hū louifi. Tau fai ha fakamolemole, tau fai ha fefakamolemoleʻaki ʻetau moʻui. Pea ʻoua naʻa tau hanga lau, ʻo ke tau lau tāufehiʻa ki ha taha, ē? Ko ʻeku sio pē foki Solo ki he anga e fonongaʻanga e ngaahi meʻa fakapolitikale he taimi ni ʻoku lahi lavelavea e ngaahi tafaʻaki ko eni. Ko ʻene ngaahi ko ʻeku ongoʻi pē ʻoku lusi ʻeku tafaʻaki. Pea te u kumi ha fengafenga e ngaahi founga ke u lava ʻe au ia ke u hanga ʻo taaʻi hoʻo poini pe te u hanga feingaʻi ke fakalaveaʻi koe, ko e ngaahi meʻa naʻa ke fai ʻoku ʻalu ki ʻolunga. Pea fiemaʻu ke tuku hifo ʻi he lau, ē? Ka ʻoku ou tui ʻoku hanga he akoʻi he hū louifi ia kia tautolu ʻa e ʻulungaanga. Kuo pau ke tau fefakaʻapaʻapaʻaki hoʻo talanoa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ui foki ke talanoa ko e noa foki ʻoku fakalongolongo, ē? Te ke fai koe tala kau noa au. Pea ʻosi ko ia pea u tala au ka ke noa koe. ʻA ia ko e fepāsiʻaki ʻa e ʻulungaanga fakaʻapaʻapa ʻoku fai ia ʻi he taimi ʻo e pōtalanoa, ē? ʻA ia ʻoku ta fefakaʻapaʻapaʻaki ʻa e ta fetokuaki ʻa e ta fakatokalea, pea mo e ʻulungaanga ʻoku ta fai ai ʻi he founga ʻoku molumalu, pea mo e anga fakaʻotua. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua pea ke tau talanoa pē. Ka ʻoku fakameʻa ia ʻoku lava ke mahinongofua ki he ngaahi poupou haʻu mei he konga lahi ʻo e hū louifi. Pea mo e kakai lahi mei tuʻa fekauʻaki. Pea mo feinga ke tau fakalelei, ʻo ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku hoko ia ʻe Solo. Naʻa ku ʻosi talanoa pē foki kimuʻa he ta polokalama. ʻE tafe pē meʻa ko eni ʻiate ia pē ia. Pea ʻoku haʻu pē meʻa ko eni ʻiate ia pē ia. Pea tatau ai pē, pea mo e ngaahi fili ʻoku tau fai ki loto, ki he ngaahi meʻa ʻo fekauʻaki pea mo e fili ko eni fili Fale Alea. ʻA e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻe haʻu pē, ʻa e ngaahi meʻa moʻoni ia, ʻo haʻu pē ʻo haʻu ki, ē? Pea, ʻe ʻi ai e ngaahi fakaʻuhinga ia, ʻoku fuʻu māʻolunga ʻaupito ko e, pea ʻi ai pē mo e ngaahi fakaʻuhinga, ka ʻoku ou nofo pē au ʻi he fiemaʻu ke fakalelei. Pea mo e fie fakamolemoleʻaki. He ko e meʻa ʻoku te ne solova e ngaahi meʻa kātoa ʻoku hoko ʻi hotau kiʻi fonua. Tau talanoa pē hotau kiʻi fonua. Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Ko ʻAmelika ni Solo ʻoku ʻasi mai ai he tuʻu ʻasi mai pē he weekend. Pēseti ʻe 41, ē? Ko ia. Pēseti ʻe 41 e hū ko eni ko ē ki he kau Fale Alea ko ē ʻo ʻAmelika ni. ʻOku lahi ange ʻanautolu ia ʻa e hū ko ia, ko ʻenau foʻi feinga meʻa ʻanautolu ke maʻu ʻenau foʻi vouti pea nau ʻalu, ko ʻenau feinga he tuʻumālie ʻe taha te nau ala maʻu ai, ē? Ko ia. Pea ʻalu ia hangē pē ko eni ko ʻetau feinga ko eni ʻoku fai ʻi Tonga, ē? Ko ia. Nau fili ʻanautolu pea nau haʻu. Nau hanga leva he ngaahi kakai mālohi ʻo control e kau ngāue ʻi loto he Fale Alea. Pea aʻu atu ai pē mo e kau ngāue, mo e kau CEO, e ngaahi ʻū tafaʻaki kehekehe, department kehekehe. Pea ʻoku hanga leva he meʻa fakapaʻanga ia ʻo puleʻi ʻa e faitotonu ʻa e tokotaha kotoa pē, ē? Ko ia, ka ko e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai ki he, ka ko e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e ngaahi hopo ko eni ʻoku, ʻe Solo, ʻoku ou poupou pē seti au pē au ki he meʻa ʻoku fakahoko. Ko ia. Ko e fonua ʻoku fokotuʻutuʻu he ʻOtua māmani, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo ʻene lao, ē, Solo? Ko ia. Tuku mai he ʻOtua ʻene lao, pea ʻoku hanga he lao ko ia ʻo fakatauʻatāinaʻi tangata. Pea kapau he ʻikai te ke tauhi e lao ʻa e ʻOtua, te ke ongoʻi ʻoku ke puputuʻu, pea ke ongoʻi faingataʻaʻia ho fononga. Ka ʻoku hanga he lao ia ʻo fakatauʻatāinaʻi tautolu. Ko e meʻa ko eni ki he lao, ko eni he lao fili. Kapau naʻa ku ʻilo hifo te u afe he ngaahi founga hala, ke meʻa, te ne hanga fakapōpulaʻi ʻaupito ʻeku luelue ʻeku fili. Ka ko e fakatauʻatāinaʻi, ʻoku kiʻi ʻohake pē ʻa Pingi ke tau sio ki ai. Ko ia. ʻA e feinga e ongo tafaʻaki naʻa ka kumi ha meʻa ke lava lavea, mahalo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi fakamoʻoni pau, ke mamafa, ke lava, ke falala ki ai e fakamaau, ki he ngaahi tafaʻaki hoku tokoua ko Misika. Ka ʻoku ou tui pē au ia naʻa ku ʻosi tohi atu pē Solo, ko manatuʻi ko Pingi ia naʻe kau ʻa Pingi ia hono ui he ʻOtua ke ʻalu ki loto, ē? Ko ia. Naʻa ku ʻosi hanga pē ʻo tohi atu, ē? Ko ia. Naʻe kau ia e kau tangata ʻe toko fā naʻa ku hanga ʻo ʻoatu. Naʻe ʻikai pē ke tau talanoa tautolu ki ai. Naʻe kau pē ke ʻalu ki ia ki loto, ē? Ko ia. Kau e Sa Sovaleni ia. Ē. Ka ko e, naʻa ko e tau, ʻeku sio ʻaku ia, ʻoku mahuʻinga pē ia ke hanga he lao fakatonutonu e meʻa kotoa pē ia. Ke ʻuhinga ka tau foki ki, ʻe Solo. Kātaki pē Solo kau kiʻi lave siʻisiʻi ki he konga kimuʻa atu ʻo e fili he taimi ko ē ʻo e Fale Alea. Ko ia. Ko e manatuʻi pē tupu hake Solo. ʻA e ngaahi fili ko ē naʻe ʻi ai pē ko e kau nima mālohi pē naʻa nau hanga pē nautolu ʻo ʻepu maʻu pē nautolu. Ka naʻe kakai very smart naʻa nau ʻatamai ia. Pea nau lava ke fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi meʻa lelei ki he puleʻanga. Ka naʻe haʻu pē faʻa nima mālohi ia ʻalu, ē? Ko ia. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha pē ʻa mautolu ko mau siʻi kāinga pē ʻi Haʻapai. Hū ange ongo Haʻapai ʻe ua pē. ʻO na haʻu naua ia ʻo lele ʻenau ongo vaka, pea na tufa mahoaʻi ʻenaua Haʻapai. Ko ʻeku talanoa eni ki he meʻa ko eni, ʻoku lahi foki e kakai ʻe niʻihi ʻi loto ni ʻoku teʻeki ke nau fanongo ki he talanoa ko eni. Pea lea leva ʻemau kiʻi motuʻa ta, ʻe Haʻapai, kuo u sio kuo mafuli homou loto. Ko e hā e meʻa kuo hoko? Hanga leva he finemātuʻa ia, mo e kiʻi finemātuʻa pē mei he kau Vaihāno, mo ʻenau tafaʻaki mai mo Foa, ʻo nau talaange, ē, ko e ʻaho ni ia ʻoku ʻikai ke kei ʻaonga e fā vai ia, ko e foʻi tō pai. Ka ʻoku ke sio ki he fakatuʻutāmaki ʻo e meʻa ko ia Solo, ē? ʻI heʻetau masiva, ko ʻene hanga pē ha taha ʻo ʻomai ha meʻa kia tautolu. Kuo tau afe tautolu ki ai, ka ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai lelei. Ko e tokotaha ē ko eni ko e tokotaha laulau ʻi taʻu ʻene nofo ʻana, ko e tokotaha fokotuʻu lelei taha eni ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ia. Hū mai pē ʻemau ongo kiʻi ua ko ē mei Haʻapai, mo honau ongo vaka, ʻo na tufa mahoaʻi ʻenau, ʻo fakaheka taʻetotongi. Solo, ʻoku taʻefakakalisitiane e faʻahinga foʻi ʻulungaanga ko ena, ko ʻetau sio ʻo tau, ʻō, sai ko e ʻofa. Ka ko e ngaahi founga ia hono fakatau ʻaki ʻo e vouti, ʻoku naʻe hū pehē ia, ē? Ko ia. Ka, pea mālie foki Solo, te u afe kia Taniela Manu, ko e kau he tangata naʻe mataotao ʻene ʻalu hake. Naʻe ʻikai ke ha meʻa naʻe maʻu ʻe Taniela. ʻA ia ko Taniela Manu mo mau feituʻu. Ka ko e hoko ko ē ʻene ngaahi ngāue ko ē ʻene fakaangaʻi ko ē ʻene poto ʻi he ngaahi ngāue, naʻe ngāue ʻi he letiō, fakamafola lea, pea haʻu mei ai. Pea haʻu leva ʻo loea, ē? Ka naʻe hanga he kakai ʻo tali siana ni he ko e tama naʻe faitotonu, pea lea hangatonu, pea naʻe manakoa ʻaupito ʻa Taniela. Pea naʻe Fale Alea ʻi he taʻu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa Taniela. ʻA ia naʻe ʻalu pē ʻa Taniela, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mālohi fakasilini ʻona ia ke ne ngāue, ka naʻe ngāue pē heʻene ngāue fakaloea. Pea ʻoku lava leva ki he ngaahi malanga lelei ʻo ʻave pē ki loto ʻi heʻene faitotonu, pea mo ʻene ʻulungaanga anga fakaʻapaʻapa. Ko e tangata anga fakaʻapaʻapa moʻoni ʻa Taniela ʻi heʻene lea, pea mo ʻene fakafōtunga ki tuʻa ki he tokotaha kotoa pē. Kau kiʻi tuku atu Solo, mahalo ʻoku mālie foki ʻikai meʻa ʻoku tuku atu. Moʻoni lahi ʻaupito e Kafoika. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ke fakalangtalanoa ki ai. Ko e ngaahi ʻoku ʻikai ke puli foki he kakai e tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Ka ko e konga eni ʻoku fai ki ai e sio ko ē he taimi ni. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai foki, hangē ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai e lao e fonua. ʻOku ʻomai e lao ke ne tataki kitautolu, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻetau ngaahi ngatangataʻanga, ke ʻoua te tau fehopokaki holo he ngaahi siakale, tau ʻiloʻi. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku totonu pē ke tau kei maʻu pē foki ʻetau tauʻatāina ʻi loto ai, he ʻoku ʻomai e lao, ʻoku ke talanoa foki ai, ke ne fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga he taimi ni, pea ʻoku ʻikai ke puli ia ha taha e Kafoika. ʻA e taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ai e lao ke kumi ʻa e totonu, pea mo kumi ke ʻave ʻa e niʻihi ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke nau fai totonu ʻi he hangē ko eni ko e lao fili, ʻave kinautolu ʻoku ʻikai ke fai totonu. Pea ʻoku tau toe hanga leva, toe tauteaʻi leva mo e kakai. ʻO toe tauteaʻi tautolu ʻo fuʻu ʻova ia he taimi lahi. Ka kuo ʻosi tauteaʻi nautolu ia he fakamaauʻanga, ʻo ʻoange he fakamaauʻanga ʻe toʻo honau sea. Pea ʻosi ko ē pea tau toe foki, toe ʻalu atu, toe lō tolu, lō fā atu hono tauteaʻi nautolu. Ka tau tui pē kuo ʻosi feʻunga pē tautea ko ē ʻoku ʻoange he fakamaauʻanga. ʻI he meʻa pē, ʻi he tui ia e tokolahi ʻenau talanoa. Ka ʻoku hangē foki ko e fakatalanoa ʻoku ke fai Kafoika. ʻOku fehuʻi he tokolahi. ʻOku fehuʻi he tokolahi, ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻE mahuʻinga ʻetau tauhi ke ʻai e lao, pea ʻai ke fai totonu e kakai he meʻa ʻoku tau fai, mo tau tauhi e lao, pe ʻe mahuʻinga ange pē ke tau pehē, tau ʻofaʻi he ko e meʻa ia ʻoku tala mai he tau lotu, he lotu fakakalisitiane ke tau ʻofaʻi kakai, ʻofaʻi pē nautolu ʻoua ʻe ʻai ha meʻa, ʻoua ʻe ʻave nautolu ki he fakamaauʻanga mo e meʻa ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku fehuʻi he kakai he ngaahi ʻaho ni, pe ko fē tafaʻaki ʻoku mahuʻinga ange ke tau fai, ko e ʻuhinga ka tau ʻunu ki muʻa ai. ʻOku moʻoni ʻaupito hoʻo talanoa e Solo, ē. Ka ʻoku ʻi ai foki e taimi ni ʻoku tau faʻa nofo pē tautolu he foʻi ʻulungaanga ko e taʻefakamolemole, ē? Ko ia. ʻOku faʻa lahi maʻu pē ʻetau taʻefakamolemoleʻi ha taha, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga foki ia ʻoku ou ʻalu ʻaki ʻeta kiʻi polokalama Hūlouifi. Ko e ʻuhinga ko ha fuʻu fehālaaki lahi pehē kuo fai. Ko ia. Pea fiemaʻu ia ke fai ha kole fakamolemole. Ko ʻeku lea pē ʻaku ia, ʻoku ʻikai ke u fāmili au mo Piveni, pea ʻoku ʻikai ke u fakamolemole pē hono ʻohake hingoa ʻo Piveni. He ʻoku ou manako ke u sio he ngaahi polokalama ʻoku fai ʻe Piveni. ʻI ai e ngaahi fehālaaki lahi naʻe fai ʻe Piveni heʻene moʻui. Ka ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai ha kakai lelei te nau lava fai ha lelei maʻa e fonua. Pea ʻoku totonu ke pē ke tau, ʻoku ʻikai ke u kau, ʻoku ʻikai haʻu teitei pehē ʻoku ou fāmili mo ia pe ʻoku ou maheni mo ia pe ʻoku ne ʻiloʻi, ʻikai. Kae hanga he tauʻatāina ʻa taua ʻeta sio Solo, ke ta kehekehe ai, ē? Ko ia. Ka te u kei saiʻia pē he tamani, ka ʻoku fiemaʻu pē ke fai ʻe Piveni e fakamolemole, ē? Ko ia. ʻOku fiemaʻu pē ke ne fakamolemole, ē? ʻOku ʻi ai pē, ʻoku hanga foki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e kulupu ʻe taha ʻo nau hanga ʻo tukuakiʻi lahi e māsini heʻene ngaahi lea ʻoku tō ki tuʻa. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e kiʻi meʻa faingofua, ʻa e kiʻi kole fakamolemole. Ke lava pē kita kole fakamolemole ki he fale tuʻi. Fakamolemole he kuo tō ki tuʻa ʻa e lea ʻoku. Pea mo e hā ʻene ngaahi fakafeangai ʻoku fakamatatuʻa pea ʻoku pau ke ʻi ai ʻa e kole fakamolemole ʻoku ʻi he moʻui, ē? Ko ia. Ka ʻoku hanga he meʻa ko eni ʻe Solo ʻo ne tala mai, ē? ʻO tau manatu pē Solo siʻono tuli atu ki siʻi finemotuʻa. ʻI he ʻeiki ʻo talaange ko ē ki siʻi finemotuʻa ni, ko e finemotuʻa ni, ʻoku fiemaʻu pē ia ke, ko e lao ʻa e fonua ni, fiemaʻu ke tolomakaʻi ʻaupito pē fefine ni ia. ʻI heʻene fehālaaki ʻoku fai, tau sila kātoa pē tautolu e talanoa ko eni. Ko ia. ʻIo tohi e meʻa he kelekele, pea ne hanga ko e ke fefine ko fē kakai ni. Kuo nau ʻosi kotoa he mo puli atu he nau, ke tohi ʻe koe pe ko ia pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa, pea ne, ʻikai ke ʻi ai haʻane hia, pea ne tuʻu ʻo tolongi, ʻuluaki toʻo femakaʻi. ʻOku hanga leva ke puli e kakai. Ko e ʻuhinga ia e Hūlouifi ʻoku tau talanoa ki ai. Neongo e fehālaaki ʻi Fale Alea, ʻo tau ki langi. ʻE Solo, ʻe ʻave pē ki he lao ka ʻoku kei mahuʻinga pē ʻetau hanga ʻo fakamolemoleʻi e kakai pehē ni. Ē? Ko ia. ʻEtau fakamolemoleʻi kinautolu. He ko e kakai lelei pē nautolu ia. Ka koeʻuhi naʻe ʻi ai e ngaahi founga naʻa nau fai, pea ʻoku fehālaaki ʻenau moʻui. ʻI he taimi tatau pē, ʻOku ʻikai ko hono tukuange ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa ia ʻe Solo ko e go forever, no. Ko e ʻosi pē hoʻo taʻu ʻe nima, pe ko e taʻu ʻe fā, ʻoku ke toe fili pē, pe ke toe haʻu pē ki loto. Ko ia. ʻOku kehe pē ke ke ʻalu hangatonu ʻi he tefitoʻi lao ʻoku ʻosi faʻu he konisitūtone ke ʻalu ai e lao fili, ē, Solo, ē? Mona, mona ia. ʻOku ʻikai ko ʻalu, ʻoku ʻikai ko hono tuli ʻaupito ko ia. ʻIkai. Ko e ʻalu atu pē ke ke ako, hangē pē ko siʻoku tokoua ko Lavulavu. Ko ʻene ʻalu atu pē, ʻosi pē kuo toe haʻu pē, ko e konga ia hono akoʻi kitautolu. ʻE talamai pē he ʻEiki ʻi ho taimi ko eni ʻoku tau fai e kole fakamolemole. Pea kapau naʻe siʻi ʻi ai ha moʻua ki he tangata, fakamolemole totongi mo ia. Ē? Totongi mo ia naʻe ʻilonga kuo ne lau ko ho fili koe. ʻA ia neongo pē siʻoku fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi sēniti naʻa ku ʻoatu Solo. Kātaki Solo naʻe ʻikai ke fakamolemole pē he meʻa. Kau lamalama pē faingamālie pea u totongi koe Solo he ʻe te ke nofo pē he taimi kotoa pē, ʻoku ou ʻoumakafoʻi kiate au. Ko e hanga he meʻa kotoa pē ʻo fakatauʻatāinaʻi tautolu Solo, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo kava kātoa ki he meʻa ʻoku talamai he ʻEiki. Tau muimui pē foki, tau muimui pē tau ai he hulo ifi Solo. Ko ia, mona. He ko e konga foki ē ka foki ʻoku ta talanoa ki ai he polokalama hulo ifi. Ko hono fakaʻaiʻai ʻa e kakai ki he laumālie ko ia ʻo e faʻa fakamolemoleʻaki, ē? Ke tau maʻu e faʻahinga laumālie ko ia ke tau ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke taʻofi ha taha mei hano fakaʻilo ha taha, mei hano taʻofi ha faʻahinga faihala, ē? ʻOku fakaʻatā e taha kotoa ke ne fai ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku nau pehē ʻoku totonu ke nau fai, hangē ko e meʻa fakapolitikale ko eni, ko e fakaʻilo e kau fakafofonga, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia. Ka ʻoku, he taimi tatau ʻoku tuʻuaki foki he polokalama ʻa hulo ifi ia, ʻa e fakakaukau ki he kakai, pea ka hili ange e ngaahi meʻa kotoa ko eni, ʻoku kei fiemaʻu pē ia ke ʻi ai pē ʻa e faʻahinga laumālie ia ʻo e fefakamolemoleʻaki, ē? Ke ʻosi pē ko e meʻa ʻoku tau kei fefakamolemoleʻaki pē. ʻOku ʻi ai foki ʻoku manatuʻi pē foki naʻa ta kiʻi kamatalanoa ki ai he ta polokalama kimuʻa. Naʻe fehuʻi foki e fehuʻi pehē ki hotau Fakamoʻui ka foki. Pe ko e, pe tuʻo fiha ʻe te fakamolemoleʻi ha taha, ē? ʻOku ʻikai foki ʻo ʻilo e tali, ʻoku totonu ko koe ke ʻilo e tali he ʻoku sai ange hoʻo tuʻunga, he tuʻunga. ʻOku hangē au ko fale ʻaisi ʻoku ma kei nofonofo pē maua ia he pākingi he taimi ni, ma sea mui pē. He naʻe ʻeke mai he taha kiate au ʻi Tonga he ma ʻalu ki ai. Talamai ʻoku ke kau ki he siasi pea tangi ʻio pea talamai. Ko e hā hoʻo lakanga ko tangi. Ko e tangutu pē sea mui. Pea toe kata ia, toe kamata toe kiʻi sio mai pe ko e faʻahinga lakanga fē ia. Pea ko e toe tala atu tangutu he sea mui pea tangi. Tangutu pē sea mui pea toe ko ʻene kata pea u talaange ki ai. Ka ko e sea mui pē falelotu. ʻOku ʻikai ke tangutu sea mui ʻi falelotu, ē, ka ko e sea mui ʻi loto falelotu, pea kata taha ko ē. Ka ko e ʻuhinga ka ko e fehuʻi foki naʻe fehuʻi. Naʻe ʻeke foki pe ko e, ʻe tuʻo fiha nai ʻeku fakamolemoleʻi hoku kāinga pe ko hoku kaungāʻapi. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga laumālie ko ē, ka foki ka ko e ʻuhinga ka te u ʻoatu kiate koe ke hoko atu ʻi he fakakaukau ko ia, ka foki. Ko e moʻoni ʻaupito Solo fehuʻi, ko e ʻuhinga foki ʻoku tau ʻomai tautolu e foʻi, kapau te ke fehuʻi Solo ki he, te tau taki fehuʻi, hoʻo fehuʻi ki he hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻeke koe e foʻi siliva, ko e ʻīmisi ʻo hai ʻoku ʻi ai, ē? Ko ia. Hanga leva he ʻEiki ʻo, hanga leva he kakai ʻo tala, ʻe ko e ʻīmisi ʻo Sisa, sai. ʻAve meʻa Sisa ki ai. Pea ʻomai pē meʻa ʻa e ʻEiki ki he ʻEiki, ē? Ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa, ko e konga ni ʻa e lao, ngaahi ʻū lao ʻa Sisa, ʻū meʻa kātoa ko eni, ʻū meʻa fakalao, meʻa fakapolitikale, ko e ʻū meʻa ia ʻa Sisa ia. Ko e meʻa ʻa e ʻEiki ʻoku ta ʻau taua ai. Ko ia. ʻA ia ʻilonga ʻoku fakamolemole, tau toe fakamolemoleʻi pē, tau toe fakamolemoleʻi pē. Ka ko e haʻu ko eni he meʻa fakalao ko eni ʻoku tau talanoa, tau toe ki he meʻa ʻa e fonua Solo. ʻOku fiemaʻu ʻaupito pē he kuo ʻosi ʻi ai e lao ē naʻe ʻosi faʻu, ke nau luelue ai. Pea ko e anga fēfē ia ke u kuikui kau fakalaka au he foʻi lao ʻa e konisitūtone ko ē ʻoku faihala au ia ai, ē? Ko ia. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē hono tautea, naʻe ʻosi ʻomai pē, ʻi ai pē mo hono tautea ʻo e fehālaaki pehē, ē? Ka ko e kiate au, neongo te tau ʻofeina lahi ʻaupito pea ko e lea lelei taha te tau fai ki he siʻi kakai ko eni, kuo nau tuʻu ki tuʻa he fakamaauʻanga. Ko ia. Kuo pau ke tau lea lelei ki ai. ʻOku ou sio hifo he ʻo pehē ngaahi fetāʻaki ʻoku fai, ʻe Solo, ʻoku ʻikai ke ongoʻi fiefia, ʻoku ʻikai ke lau mālie pehē. Ko ia. ke u sio ki he fetāʻaki pehē ni, pea aʻu siʻi aʻu ʻo kape mo e ongo mātuʻa mo e hā fua. Pea ʻoku tau ongoʻi ʻetau siʻi ngaahi faʻē naʻa tau tupu ai, kapau ʻoku siʻi pehēʻi mai ʻi he. ʻA ia ko e tō ki tuʻa ia Solo ʻe ʻikai ke fai ha fakamolemole fakaʻetekita, pea mo e anga e nofo. Ka ʻoku hanga he ngaahi meʻa fakapolitikale ia ʻo vaeua lahi ʻa e kakai lahi ʻo e fonua. Tautautefito ki Tonga he ko e kiʻi fonua ʻoku tau ʻulungaanga fakaʻapaʻapa pea tau fetokoniʻaki, pea tau fepoupouʻaki, ē. Ko e ngaahi tafaʻaki ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fai kiʻi meʻa naʻa nau fai ko e foaki. Te tau lava pē tautolu ia talanoa e foaki Solo. He ʻoku tau ʻulungaanga pehē. Ko e hua pē ʻa kita ki ha fale ʻoku siʻi tuʻu mai kau meʻa, ʻoku nau fai haʻanau kai. Kau te ʻalu atu ʻo fakatau mai ha kiʻi peleti. Solo, he ʻikai ke te lau, ko e toki tokotaha ia ʻoku anga kovi ʻi he ʻulungaanga faka-Tonga ke tanga pē ʻo fakatau ha peleti pea ke hū mai pē ko e ʻalu, ē? Kae siʻi takupu ia ha toko fā ai ha finemātuʻa, mo ha ngaahi mātuʻa ai. Ko e meʻa ko ē te faingataʻaʻia, te fakatau kotoa ha peleti ʻe fā ke siʻi lau foaki atu kia nautolu ke nau maʻu meʻa tokoni. Naʻe pehē, pea ʻoku pehē ʻa e ʻulungaanga ia hono fatu, pea hono ʻohake, hono raise hake ʻa e kakai Tonga, naʻa tau fai ʻi he feʻofaʻaki pehē, ē? Neongo pē ʻa e tau masiva, ka naʻa tau vahevahe pē kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. ʻOku toe fuʻu fakatuʻutāmaki ange foki ia Solo he taimi ko ē ʻoku lahi ʻa e sēniti hoku nima. Ko ʻeta talanoa foki eni ke fakatatau ki he ngaahi ʻū vouti mo e ngaahi ʻū meʻa ko eni fekauʻaki pea mo e kemipeini mo e meʻa. ʻOle pē ko afe leva au ia ʻo lele, ʻo fai hala he ʻū tafaʻaki pehē ni. Ko hono moʻoni ʻoku tau lava pē tautolu ʻo ongoʻi ʻoku fehālaaki e meʻa ʻoku fai. Ka ʻe ʻi ai e faʻahinga te nau kumi ʻe nautolu e kiʻi foʻi tokoni naʻa ke fai, ke ʻave ha faʻahinga founga ke tauteaʻi ʻaki ai koe, ē? ʻI ha ngaahi feloto pē ia ʻoku ʻikai ke sai loto, ē? Ka ʻoku mahuʻinga pē ia ē Solo ʻetau nofo pē tautolu ʻi he fefakamolemoleʻaki. ʻOku tui ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga taha kiate au ia. Ko e meʻa ko eni ko e siʻi hono fakatonutonu e kau tama, tuku pē ki he lao ke ne fai e fakatonutonu. Ko tautolu ko ia ki tuʻa e kakai, pea mo e ngaahi ʻū kulupu, ke tau kiʻi fakamaʻumaʻu hifo. He ʻoku teʻeki ke ʻosi, he ʻoku teʻeki ke ʻosi, ko e taimi ʻoku ʻosi ai pea tau talanoa leva, ʻo toki ʻave leva ʻetau ngaahi poini mahuʻinga, mo ʻetau ngaahi fakakaukau lelei. Kae tuku pē ke tau ʻalu, kae te tau toe hanga ʻo analyze ʻo he ʻoku lahi ai e moveuveu ia ʻa loto fale. Naʻa ku lave atu foki he uike kuo ʻosi, he ta polokalama kuo ʻosi Solo ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ʻoku nofo ai ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ē? Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lelei mo fakaʻofoʻofa. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nofo pē ʻOtua he ngaahi ʻū ʻēlia ko ia, ē? Meʻa kotoa pē ʻoku hā ki tuʻa ʻoku fakaʻofoʻofa pea lelei. Pea ʻoku ʻi ai mo e fiefia. Pea ʻoku ʻi ai hono laumālie, pea ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngaungaue, pea ʻoku ʻikai ke ha laumālie ia ʻo e ʻOtua. Ke u hanga ʻo discuss pea u hanga ʻo tukuakiʻi, pea u hanga ʻo tā ha tafaʻaki. ʻOku ʻikai ko e laumālie ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua ke ke ʻalu atu mo hoʻo tuʻunga pehē ke ke hanga ʻo tuku hifo ai e ngaahi tafaʻaki, ē? ʻA ia kapau te ke nofo lelei pē kita ia, pea te ʻai pē hoto loto ke lelei pē ʻi he tafaʻaki kotoa pē. Te u fiemālie pē he kuo ʻosi ʻi ai e lao, ʻOtua ke fai ia hotau fakatonutonu, ē? Kae tuku atu kia koe Solo, ʻoku ou tui pē pe ʻoku tali koā e fehuʻi pe ʻoku toe kiʻi mamaʻo. Ka foki, ko e talanoa foki eni ʻi he mahuʻinga ko ia hangē ko e foʻi fekau ʻe nima naʻe ʻomai ko ia he palōfita ki he kāinga, ki he kakai, ke nau fakahoko ʻi he fekau ko ē ke fai fakamolemole. ʻOku ʻi ai foki e fakakaukau ia ʻoku mālie heni ka foki. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e fakamolemole, ke u fakamolemole e taha ko ē, hangē kapau ko ha taha ʻoku haʻu ʻo fai mai ha fehālaaki kiate au pea ke u hanga fakamolemole. Pea ko e foki mo e meʻa ʻoku ui ko e kole fakamolemole. ʻOku fiemaʻu mo e taha ia ke te ʻalu kita kapau ko kita ʻoku te fai ha fehālaaki. ʻOku ʻi ai foki, manatuʻi ʻoku, e taimi ko ē ʻoku tau kei iiki hake ai mātuʻa ʻoku nau faʻa fekau maʻu pē, ui maʻu pē he taimi te fehālaaki ai ke te haʻu. Lea hango tuʻu ʻo kole fakamolemole. Lea hango tuʻu ʻo kole fakamolemole. Pea faʻa faingataʻa foki he taimi kei iiki hake ke tau fai e foʻi ʻulungaanga ko ē, ko te kole fakamolemole. Pea taimi taha ʻoku te mā kita ia, noʻo mai kita tuku ʻi muʻa ha kakai, ko e ʻuhinga ke te kole fakamolemole. Naʻa faifai tala mai te fehālaaki. Ka ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻo e kole fakamolemole, ʻA ia pea mo e faʻa fakamolemole ʻoku fiemaʻu ke na ʻalu lōua pē. Ka ko e fakakaukau foki, ʻe Kafo, ka ʻomai, ko e ʻuhinga ke ʻoua, hangē ko ē ʻoku ke ʻomai ke ʻoua naʻa maʻu hala e kakai. ʻO pehē ʻoku fiemaʻu he polokalama ia, naʻe totonu ke fakamolemoleʻi pē ʻa e kau fakafofonga ʻoku faʻa ʻilo. Ko e ʻuhinga he meʻa ʻoku nau fai ke fakamolemoleʻi pē he tafaʻaki fakalotu. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e polokalama ia ki Hulouifi ke nau tuku e fakaʻilo kae fakamolemoleʻi. Ko ʻetau ʻuhinga tautolu foki eni ia, ko e meʻa ko ē ki he meʻa nautolu naʻe fai, hono fakaʻilo ko ē ʻū meʻa ko ē, ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ka ko tautolu ko e kakai ko ē, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ʻi he meʻa ko ia. ʻOku totonu ke tau fai ʻe tautolu e natula ko ia ʻo e faʻa fakamolemole. Hangē ko ē kuo maʻu ko ē ola ia ko ē hopo, pea ko eni kuo toʻo e siti ʻa e ongo fakafofonga ʻe ua, pea tau fakamolemoleʻi ʻa e ongo fakafofonga ko ia. Fakamolemoleʻi kimoua hoʻomo fakahoko e anga ko eni ʻoku mou maumau e lao, ko ena kuo tautea kimoua ʻe he fakamaauʻanga, toʻo homo siti, pea kuo ʻosi feʻunga e tautea ko ia ka tau hoko atu. Mo hoko atu muʻa homo moʻui pea mau hoko atu mautolu ia ke fili haʻamau fakafofonga foʻou. He taha te na toe lava naua ʻo fili Fale Alea, hangē ko e lau ai, he taʻu ʻe nima ka hoko mai, ko e fai fili ia ʻe ua, ē? Fai fili Fale Alea ʻe ua, he ʻikai ke nau toe lava naua kau ai kapau ʻe ʻikai ke tau pehē, ʻikai ke fai ha tangi pe ha meʻa pehē. Kapau ko e fakamaau tuku pē eni, kapau ko e ʻosi eni, ʻikai ke toe fai ha tangi ia. ʻA ia ko e meʻa pē hoko ko e tau move on leva ki ha meʻa ʻe taha. Ka ko e taha ko eni fehuʻi heni ka foki kapau toki fakafoki atu kia koe. Ko e fehuʻi mai ko eni ʻoku pehē, ka ta ko e fehuʻi ange pe ʻoku fēfē ʻete tokoni ha haʻu ha taha ʻo kole mai. Pea te foaki. Kae fakalotoʻi ia ke fakamoʻoni ko e campaign. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga mahalo e fehuʻi ʻi he fakakaukau. Kapau ko e ʻalu pē kita ia ʻo tokoni ki ha taha ʻo ʻange ki ai ha meʻa he, ha sēniti pe ha meʻakai ke tokoni ki hono fāmili. Pea taimi ko ē ʻoku ʻai ke fai e fakaʻilo, pea ʻalu atu leva e kau fakaʻilo ʻo talaange ki ai, te ke haʻu muʻa ʻo fakamoʻoni, naʻe foaki atu e meʻa ko eni maʻau, pea ui leva ko e bribe. Mahalo ʻoku ou tui pē naʻa ku ʻuhinga pehē e fehuʻi ko eni. Ko e bribe pē foki ko e ʻuhinga ko hoʻo ala ki he meʻa foaki ē, ʻe Solo. Kapau te ke ʻoange koe ki ha taha ke ne fai e foaki, ʻoku ke ʻatā fakalao pē koe ka ko koe naʻa ke fai foaki ē. Ka ʻoku ʻuhinga foki ʻetau sio, ko nau lavea nautolu, ko nautolu meʻa naʻa nau hanga toʻo e meʻa ʻo ʻave hangatonu ē. ʻE he kau fili, ʻe he kau kempeini. Ka ʻo kapau naʻa ne hanga pē ia ʻo ʻave ha taha, lele ki ai ʻo ʻave meʻa ka meʻa. Ko hono vā pē ia ʻona mo ia ko ē naʻa ne ʻalu ʻo ʻave meʻa. Ka neongo pē naʻe kole, ka ʻikai foki ke kovi hono tokoni, ka ʻoku fakaʻaongaʻi foki ʻAmelika ni ia, mahalo fakangatangata ʻAmelika ni ia he 10 miliona ʻenau silini kempeini ē. Ko ia. ʻIo naʻa ke ʻova ai. Pea ʻoku toe ʻi ai leva ʻenau foʻi kulupu ia ʻanautolu. ʻO nautolu, nau lani ʻe nautolu e ʻū meʻa fakamole fekauʻaki pea mo e kempeini ʻa e tokotaha ko ia, ē? Ka nau ʻalu ai pē nautolu, pe ko e hā hanau ʻū meʻa naʻa nau fai, meʻa ia ʻanautolu. Faʻu mavahe pē ia mei he tokotaha kempeini ʻanautolu. He ko e foʻi palopalema ia ʻatautolu. Ko e ʻalu atu ko ē ʻa e tokotaha ko eni ko ē ʻoku fili, ʻo ne toe foaki e foʻi meʻa ko ia ki he tokotaha ko ē ʻoku kole mai, ē? Ko ia. ʻAtā pē ta fakaʻaongaʻi ʻa Lavu, he ko e meʻa foki naʻe ʻasi he hopo ʻa Lavu, ē? Naʻe hanga ʻe Lavu ʻo tufa kia nautolu. Ka ko e ʻofa pē ki he siʻotau kāinga, tautolu mei Leimātuʻa, ka toe ʻo ia siʻi ʻai pē hotau tuʻo. Ka ko e ʻikai ke, ʻoku ʻuhinga pehē atu e fakakaukau ʻaku Solo pe ʻoku tali e fehuʻi ki he tokotaha ko ena. Ko ia. Ē, ka foki ko e fakakaukau foki eni ʻe taha fefakamolemoleʻaki, ē? Ko ia. ʻA ia, ko e fakakaukau foki pe ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki pē ʻa e fefakamolemoleʻaki ʻi he scope ko ē ʻo ʻetau moʻui fakalotu. Hangē ko eni, ko e tau ngāueʻaki pē ʻi heʻetau ngaahi feohiʻanga fakalotu, mo e ngaahi meʻa fakalotu, kulupu fakalotu ʻoku tau kau ki ai, pe ʻoku totonu ke kau atu mo e meʻa politikale ai, ko e ʻuhinga foki, hangē ko e fakatātā ko eni. Naʻe tau pehē ko e kau palēmia kimuʻa ko Fred Sevele, ko e fakatātā. ʻI he ngoto ko ē ʻa Sika, mole e ngaahi moʻui, pea ʻoku tau mavahe mei ai, naʻe ʻosi fai holo e ngaahi meʻa kotoa ko ia mo e hā fua e ngaahi fefakamolemole ko ē. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku kau ai ʻa e fefakamolemoleʻaki, totonu ke tau fakamolemoleʻi kātoa e kakai naʻa nau kaunga ki he ngoto ʻa Sika, pe Pe ʻoku ʻikai ke kau ia ai, ko e meʻa ʻuhinga pē fefakamolemoleʻaki ia ki heʻetau moʻui fakalotu. ʻE Solo fakamolemole, ko hoʻo talanoa ko ē ki he ʻāsika. Ko ia. ʻE māʻolunga leva e ʻalu ia e fakamaau mo e tuʻutuʻuni. Naʻe ʻosi hanga heʻene ʻAfio ʻo tuku mai ki he Fale Alea ke fai ha fekumi ki ai ʻe Solo, ē. Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē, mahalo ko e tō folofola tuʻo fiha ena ʻEne ʻAfio Tapu pea mo e Tuʻi ʻo Tonga. ʻO ʻomai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai e ngāue, ē? Ko ia. Tautea pē ke fakahoko ha puleʻanga, ʻosi atu e puleʻanga, ʻosi atu mo ʻAkilisi, hoko atu eni pea mo Pōhiva-tuʻi-ʻEnitoa, ʻosi atu mo ia, ē? Hoko atu mo Siaosi Sovaleni. ʻOku teʻeki ai ke u fanongo kuo hanga ha taha ʻo fai. He ko e ngaahi moʻui ia naʻe mole naʻe teau tupu Solo. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai, meʻa ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke tau lava fai. ʻA e ngaahi polokalama hūlouifi, ko e fai ki heʻene ʻAfio. Ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻAfio ko ia ko hono vā pea mo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne tau, ʻe Solo. Ko e tuʻi ʻo Tonga, ko e tuʻi ʻo e ʻaho ni. Ko e feilaulau mo e lotu lahi fakaʻuli ʻoku fakahoko he ʻEne ʻAfio. Ko e ʻuhinga pē ko e fonua. Pea ʻe hanga pē ʻe he feilaulau ʻEne ʻAfio ʻe Solo ʻo tuku kotoa mai e ngaahi meʻa pea ʻe ʻalu ʻo tafe kotoa. Ko e kau faihala ʻe matafi pē ia ki tuʻa. Ko kinautolu ʻo aʻu pē ki heʻene kau nōpele Solo. Ko e meʻa fakaʻohovale ha tau sio ha nōpele kuo toʻo hono hingoa he ʻEne ʻAfio. He ʻoku lahi kau taʻefaitotonu pea ʻe aʻu pē ki ai Solo. ʻE aʻu pē ki ai. Ko e tama tuʻi ko eni mo e kuini, ko e lotu lahi moʻoni ʻena lotua ʻa e siʻi kakai e fonua mo e fonua he ko ʻena maʻu. Ko naua ʻoku na hanga ʻo pukepuke fonua mo e kakai, ē? Ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e fehuʻi naʻa ke ʻomai, ē? Ko ia. Kuo pau ke fakaleleiʻi, he ʻikai ke tau fakalaka ʻo hangē ko e fakamatala ʻa Toketā Halapua. He ʻikai ke tau tuʻu pē ʻo manga ki he sitepu hoko, ka ʻikai ke tau kamata mei he ʻuluaki foʻi sitepu ʻi lalo. Ke tau luelue lelei hake ki ʻolunga. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ʻa e fakalelei mo e fakamaʻa e ngaahi meʻa kotoa e fonua. Pea lele lelei pē fonua ia ma sisolo ʻiate ia pē ia. Pea ko hono moʻoni ia. Ko e fuʻu fonua ko eni ʻoku tau maau mai mautolu ʻo hē ai, ma sisolo. Ko e ngaungaue, ko e teu hopo ai pē mo drum, hopo atu mo hai. Kuo lahi ʻaupito ʻa e fai, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e taʻefaitotonu ʻi loto Solo, ē? Ko ia. ʻOku hanga he ngaahi meʻa pehē ia ʻo maumauʻi lahi fonua ko eni, ē? Ka ʻi heʻetau fakaleleiʻi hotau kiʻi fonua, ko e kiʻi fonua siʻisiʻi ʻa Tonga ia. Kiʻi fonua siʻisiʻi ʻaupito ʻa Tonga. Fakatatau pea ʻoku lava pē ke hanga heʻene ʻAfio ia ʻo control e lelei e fonua. Ko e ʻuhinga pē taha ko ʻene lotua e fonua. Pea ko e kau faihala kotoa pē ʻi loto, ʻe tafi pē ia ki tuʻa ʻiate ia pē ia. Pea ko ʻeku sio ia ʻaku Solo pea kuo u ʻosi fakapapauʻi pea ko eni ʻe hoko. Naʻa tau ʻosi hanga pē tala atu ki muʻa. Sio Solo ka ke sio kae tafetafe lelei pē meʻa ko eni ʻiate ia pē taʻe ala ha nima ki ai. Ko ia. ʻE haʻu pē ki tuʻa, ʻe haʻu pē ki tuʻa. Pea ʻalu pē ngaahi meʻa lelei, meʻa hala ʻe ʻalu pē ia. He ʻikai ke ʻi ai ha taimi te tau fai ha hala pea fufuuʻi. ʻE ʻikai ke taʻe, ʻe ʻaki ʻolunga. Ko hono ʻuhinga pē ko tautolu, he naʻe tuku he ʻOtua kitautolu, pea ko e ʻOtua mo Tonga ko hono tofiʻa ia. Ko tautolu ia. Ko e ʻOtua, pea mo e fonua ko Tonga, ko hono tofiʻa ia. Ko tautolu ia. Tau kau tautolu ʻi he kakai tāpuaki. Pea ʻoku totonu ke nofo Tonga kotoa pē, ko au ʻoku ou ʻi loto ʻi he fonua naʻe tāpuekina ʻo tuku ki he ʻOtua. Pea tau nofo ʻaki e moʻui ko ia, ē? Ko ia. Ka ʻoku ou tui pē Solo, mahalo pē ʻoku ou tali atu e fehuʻi. Moʻoni ʻaupito, moʻoni ʻaupito e kau foki. Ko ʻetau vakai foki ʻi he fakapolitikale ki he kau taki e fonua. ʻOku mahuʻinga foki, mahuʻinga ia foki kakai he talanoa ki he kau taki, ʻoku tau faʻa fakalea foki ko e sino public kinautolu, he public figure kinautolu, ʻoku ngofua ke tau talanoa ki ai, he ko kinautolu nau tataki e fonua, mo e hā fua e ngaahi ʻuhinga ʻoku tau ʻomai ke fai ʻaki ʻetau fakatalanoa, ē. Ka ko ʻetau sio atu mei he tafaʻaki ko ē ʻo e fakamolemoleʻaki. Taimi ʻe taha ʻoku tau fakakaukau, ʻe lava nai, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taki ia ʻe haohaoa. He tau sio ʻi he fononga. Ko e pē taki ia, ko e pē ʻene tōnounou ʻana ʻi he tafaʻaki. Pea ko e ngaahi makamaile heʻenau ngāue. ʻO hangē ko ʻeku talanoa kia Sevele, ko ʻeku ʻuhinga ʻeku mention ʻa Sevele, ʻo ko ʻeku ʻuhinga ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻo fakangotoʻi ʻa Sika. Ka ko e ʻuhinga naʻe hoko e ʻū palopalema ko ia ʻi lolotonga ʻene hoko ko e palēmia, ē? ʻI hono taimi. Pea ko e ngaahi meʻa kehe naʻe hoko he ngaahi taimi ʻa e kau palēmia kehe, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kau palēmia kimuʻa, ko e hangē ko eni ko Tuʻivakanō, he 2010, ko ʻAkilisi Pōhiva, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, he 2014 ia haʻu ai, 2015 haʻu ai, he ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa, he taʻu ʻe ua ko eni kuo toki ʻosi. Ka ko ʻeta sio eni mei he hulo uifi, pe ʻoku malava, pe ʻoku faingofua nai ke tau hanga ʻo fakamolemoleʻi kātoa kinautolu e kau taki ko ia. Ko e hā ha tōnounou naʻa nau fai he fononga heʻenau tataki e fonua. Ka ko e ʻuhinga kuo ʻosi e taimi naʻa nau tataki ai. Te tau lava nai ʻo fakamolemoleʻi kinautolu ʻi ha faʻahinga tōnounou naʻa nau fai, kae tukuange kinautolu ke nau tauʻatāina, pea ka ai ha ngāue lelei naʻa nau fai, pea tau hanga ʻo ʻomai e ngaahi ngāue ko ia ʻo fokotuʻu ke lava ke langa ai e fonua he tau hoko atu. ʻUhinga pe ʻoku malava, pe ʻoku faingataʻa, pe ʻoku faingofua nai e fakakaukau ko ia ʻi he faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he hulo uifi, Kafoika. Mo e lahi ʻaupito ē Solo ʻa e meʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai, ke fai ha kiʻi tali ʻa e motuʻa vaivai ko eni. Ko e tafaʻaki ko eni Solo, neongo ʻa e ngaahi fehālaaki kotoa ʻa e kau taki kimuʻa. Ka ʻoku teʻeki ai foki fakaleleiʻi ia ʻe ha taki kuo ʻalu hake. Naʻa ku talanoa atu foki Solo fekauʻaki pea mo e meʻa ko ē naʻe hoko. Pea ko e toe ʻohake meʻa tatau kuo ʻosi fanongo e kakai ki ai. ʻA e meʻa ko ē naʻe hoko ko eni ki Nuʻusila ko ē hono fakakaiʻaki ʻa e kulī, ʻa e siʻi kāinga Tonga, kakai Pasifiki, ē? ʻA e meʻa ʻosi ia, mei he taʻu eni ʻe 50, pea nau haʻu leva ʻa e puleʻanga foʻou ia ko eni, ʻa e puleʻanga Nuʻusila ʻo nau hanga leva ʻo fokotuʻu, ke nau hanga ʻo fai e foʻi kole fakamolemole ko ia, ē? ʻI he kakai. ʻA ia ko e toe ʻohake pē foki au ia he ʻoku ifo pē hono talanoaʻi ke koneki mo e fakaʻamu ko ena ʻoku fiemaʻu. Pe ʻoku fēfē kau taki kātoa ko ē, ko e taki foʻou eni ia, ke nau hoko atu ai pē, ʻikai. ʻOku moʻoni e lau ko ē ʻa Fine Halapua. ʻOua te tau mavahe mei he meʻa he kei hoko pē ia ko e fakaʻilonga, ē? Tau hanga fēfē ke tau hanga fai mo tau fakamaʻa e meʻa ko eni. Naʻa tau mahalo ko e tuʻofiha e taimi ʻo Pōhiva Tuʻiʻonetoa, naʻa ku faʻa toutou lea he meʻa ko eni ki ai, ke pehē mai ke lava he palēmia fakahoko, ē? ʻA ko e palēmia ko eni, pea toe teketeke pē he hulo uifi. Ko hono ʻuhinga he ko e haʻu ʻa e taki, ko e ngaahi foʻi, ko nau sio hifo ke tohi mai e tokotaha ʻo pehē, ko e hā ʻoku tau ʻalu ai ki he tuʻi ka ʻikai ke tau fai e kole fakamolemole ki he ʻOtua. Pea naʻa ku pehē atu leva ʻeku kiʻi tohi ko e tali, fakamolemole. Kuo pau ke tau tomuʻa fai e fakamolemole, he ko e talamai he ʻEiki, kimuʻa ke ke fai haʻo feilaulau kiate au ko e ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai haʻo loto ki ho tokoua, pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ho tafaʻaki ʻoku ke fai ki ai ha kovi, tomuʻa fakalelei mo ia pea ke toki haʻu ʻo fai mai hoʻo feilaulau kiate au, ē? ʻA ia ʻoku ne pehē he ʻOtua, hili hoʻo feilaulau ki he ʻesi feilaulau, ka ke tomuʻa ʻalu fakalelei pea mo ho tokoua, pea ke toki haʻu leva fai mai hoʻo lotu kiate au ko au ko e ʻOtua, ē? Ko e meʻa tatau pē. Kuo pau ke nau tomuʻa fakalelei ki he ʻOtua, tomuʻa fakalelei pea mo e tuʻi. He ko e tamai e fonua. Pea ʻosi ko ia pea tau toki ō mai leva ʻo fakahoko ʻetau ngaahi ngāue, kuo ʻosi tali he tuʻi, ʻio pe ʻoku ʻikai, pea mou ō ʻo hoko atu ʻa e fai ʻetau ngāue, tau kamata foʻou ai, ē? ʻA ia, ʻoku fiemaʻu ia ke pehē. He ʻikai ke tau hanga tautolu ia, ke tau mai pē ʻo maka fakalaka pē, ka siʻi tuku pē ki foʻi luo, ke nofo pē ke tau sio hake pē ai, ʻikai. Kuo pau ke tau holomui ki mui ʻo tanu, ko e hā e fiemaʻu ke tanu, ko e tanu pea tukiʻi, pea ʻosi ko ia pea valitaʻi, pea pulia, pea match kātoa e meʻa, pea tau maka leva ki step hoko ʻalu, ē? ʻA ia ʻoku hangē ia ē Kafoika ko e, ʻoku hangē ia ko e faʻa meʻa ʻoku faʻa hoko ko ē ʻo pehē, hanga ʻe kita ia ʻo taaʻi ha kiʻi leka ʻapi ko ē, pea ʻita e ongo mātuʻa he ko e hā e meʻa naʻa te ala ai ki ai, mo e hā fua ʻena ʻita. Pea ʻoku nau fiemaʻu foki he ʻapi ke te ʻalu ange ʻo kole fakamolemole ange. Pea te ʻalu atu kita ia ki ai ʻo tuʻu atu pē mei tuʻa ʻi he ʻā, mei hala ʻo pehē atu kia naua. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke kole fakamolemole atu kia moua he kuo u ʻosi kole fakamolemole au ki he ʻOtua. Kuo u ʻosi loto ʻo kole fakamolemole. Kuo u ʻosi fakamolemoleʻi au he ngāue naʻe fai. Ka ko e maʻu mai foki ʻa e ongo mātuʻa ke te ʻalu ange ʻo ʻOku kole fakamolemole ange kia naua he ko ʻena kiʻi leka naʻa te hanga ʻo tā. ʻIo mahalo ʻoku hangē ko e fakakata ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakamāfana e talanoa, pea pehē foki pea mo e fakakaukau. Ka ko e talanoa foki, he ko e fehuʻi foki naʻa ke ʻomai he uike kuo ʻosi, ʻi he foʻi poini ʻe nima ko ē naʻa ke ʻomai, naʻa ke ʻomai foki e fehuʻi fakaʻosi naʻa ke pehē. Naʻe pehē foki he palōfita heʻene meʻa mai ko ia ki he kakai. Kuo ke ʻosi lava fakamolemoleʻi ha taha ʻoku ke tāufehiʻa ki ai? Naʻe ko e fehuʻi ia he konga hono nima. Ko e taha ia e fehuʻi mahuʻinga ia, ʻoku totonu ke fehuʻi he polokalama Houlouifi. ʻO fehuʻi pē kia kita, fehuʻi pē ko e kakai. Pea fehuʻi pē au ia kiate au, ē? Pe kuo ʻosi lava nai ʻo fakamolemoleʻi ha taha ʻoku ou nofo tāufehiʻa ki ai ha taimi, pe ko ha kiʻi taimi pehē heʻete moʻui. ʻOku te nofo pea te fakakaukau, ʻoku ʻi ai e taha ē, talu pē ʻete fehiʻa kita e taha ko ia, ha faʻahinga ʻuhinga. Ka ʻoku hanga foki he kau ko ē ʻe nima naʻa ke ʻomai he uike kuo ʻosi, ʻo ʻomai e fehuʻi ko ia. Pe kuo te ʻosi lava nai fakamolemoleʻi ha taha pe ʻikai. He mahuʻinga e fehuʻi ko ia ka foika ke fehuʻi. Ko e ʻuhinga he kapau teʻeki ai ke te lava kita fakamolemoleʻi ha taha, pea ʻoku totonu ke kau mai leva ia, ke feingaʻi ia ke fai e foʻi polokalama. Kau mai ki he Houlouifi, naʻa lava ka foika ia ʻo ʻave koe ki he feituʻu ko ia ke ʻalu fakamolemoleʻi ha taha ai. Ka foika, ka ku kaukau ia. ʻE Solo, mālie foki Solo hoʻo fehuʻi ē. Ka ʻoku ke hanga foki ʻo tuku mai ke tau fakakaukau fakafoʻi tāutaha ki ai ē. Tapu pē mo e kakai ʻo e ope. Ke hua ke te hanga pē ʻo fakakaukauʻi ange pē. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi Solo ʻoku hoko ē. ʻOku ʻikai ke u talanoa ke fakafoʻituitui, ka u tuku ange ke u ʻai ange ke hanga ʻo tuʻu fakatokolahi ē. Ko ia. ʻOku ʻi ai e fonua ia ʻe niʻihi, ʻoku nau nofo pē nautolu ia, ʻo fehiʻa pē ki he kiʻi fonua ʻe taha, ē? ʻI Tonga, ko ʻetau talanoa pē eni ki Tonga. Ko ia. Pea ʻoku hangē hoko ʻa e meʻa ko ia, naʻe hoko ia he tau, ʻo ko e taimi ʻa Tomeʻa, ʻa ʻenau kē fakafonua, kē, ʻo ʻomai ʻaki ai pē ia, ʻomai ki muli ni, ʻo kei ʻomai pē, fai pē nofo pehē, ē? Ko ia. Tau hanga ia ʻomai ange ki he nofo fakafāmili. ʻOku ʻi ai e fanga tokoua ʻe niʻihi ia ko e fesituaʻaki, ko e femotumotuaki. ʻO te motu ʻe ʻalu ki ai, ē? Pea ʻalu ai ngaahi talanoa pē ko ʻeku ngata ʻaku eni ia mei ha meʻa he ʻikai pē ke u toe lea au ki ai. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau kamata muʻomuʻa, mei he tau kamata mei he tau motu taha atu kia koe. Pea ke toki ʻalu leva ke lava fakakātoa. Ka ko e talanoa foki Solo ʻoku mahuʻinga he ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻosi fakahoko e meʻa ko eni Solo. Ko ia. ʻA ʻene ka hanga ʻo tukuange ki tuʻa. ʻE ongo ki he laumālie e tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ne ʻosi fai e meʻa ko eni. Pea kapau te u lea atu Solo ʻoku hanga he laumālie fakahinohino mai pea te tala atu ko hoʻomou telinga ke mou fanongo. ʻOku teʻeki ke fai ʻe Kafoika ia ha meʻa pehē. Pea heʻikai ke ongo mamafa ia, pea heʻikai ke ongo fakalaumālie, pea heʻikai ke ueʻi homou ngaahi loto, ʻoku mahuʻinga e foʻi fakakaukau, ē? Ka ko ʻeku hanga ko ē ʻo ʻiloʻi ko eni ko ē ʻeku, ʻa e fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, kuo pau ke te fakahoko ia. Tatau ai pē ʻi he ngaahi lotoʻā e falelotu, lotoʻā e ngaahi fāmili. ʻOku mahuʻinga pē ke nofo pē ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakamolemole. Pea kapau te fai hala ha ngaahi meʻa ʻi he anga e nofo fakafonua, ʻoku fiemaʻu pē ke te toe fakamolemoleʻi pē, ē? Ke te ʻalu pē ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko ia, ʻa e kole fakamolemole. Ka ʻoku mahuʻinga ia kiate au ʻeku taki ʻe Solo ki he meʻa ko eni ʻoku mahuʻinga. Fiemaʻu ke fakaleleiʻi e palēmia ē ko eni, pea mo e kakai kotoa e Fale Alea ʻo hangē ko e, te u poupou atu pē ki he meʻa kuo teke mai ʻe Toketā Halapua. Ke tau fai muʻomuʻa ia. Ko e kiʻi meʻa ʻoku faingofua hono fakahoko. Ka ʻoku faingataʻa, ʻoku ngaahi tuʻu fakapolitikale, pea ʻoku ʻalu atu leva mo e ngaahi fakakaukau ia, ko e hā ke haʻu e tokotaha ko eni ʻo tala mai. Ka ʻoku tala mai ʻe haʻu e laumālie ke nau hanga ke fakangalivaleʻi e poto. Ko hono ʻuhinga he te nau ngāueʻaki e ngaahi maama mo e mālohi e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tala mai moʻoni, kae fakafefeka hoku loto ia, ke ʻoua te fanongo ki he ngaahi meʻa. Ka ʻoku ngaahi meʻa ia ʻe mana ʻe hoko ki he fonua, ʻa e ngaahi tafaʻaki pehē ni Solo, ē? Kae kehe, ʻoku fakamāfana e talanoa ia, pea ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku meʻa mai pē kakai tokolahi ki he talanoa ʻoku ta fai. Ka ʻoku mahuʻinga ke tomuʻa kamata ia, mei he tau talanoa ki he puleʻanga. Hanga he puleʻanga ʻe palēmia ko eni ʻo fai mo nau hanga ʻo uki e meʻa. Naʻa ʻoho leva pē kuo toe tafoki hake pē kuo toe mafuta ʻa e moʻunga ia toe lokoaʻa hake. Pea fekau ke hū ki lalo ʻo fakalokoloko pē kae ʻoua toe kau ē, ē. Ka ʻoku fiemaʻu ia he ko hono ʻuhinga he ʻoku lotua lahi ʻEne ʻAfio ia ʻa e fonua. Pea ʻe hanga pē he mālohi ia ʻo ʻene lotu ʻo tafi, ʻo fakatokalelei e funga fonua ʻi heʻene foua pē ʻaʻana. Taimi ko ē ʻoku ʻunu hake ai ʻa ʻEne ʻAfio ʻo ne fai ha kole tautapa lahi ki heʻene ʻAfio, ki he ʻOtua, ko hotau ʻOtua. Pea ʻe maʻa pē meʻa kotoa ia ʻiate ia pē, ʻe tafe pē. Pea te tau sio pē ki ai Solo. Tuku pē ke tafe pē meʻa ia ʻiate ia pē. Pea ʻoku hoko pē ia he ngaahi ʻaho ni. ʻA te tau lava pē tautolu ʻo toe sio, ʻe toe loloto ange. Mahalo ha ngaahi uike mai mei heni, te tau toe sio nautolu ka toe maama ia ʻo toe lahi ange Solo, ē? Ko ia. Ka foki ka ko e fakaʻosi pē ʻi he konga ni, mahino ʻaupito ʻete talanoa ʻi he fakamolemole. Pea ʻoku ou fakakaukau foki he taimi lahi ka foki pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku naʻe fiemaʻu ai ʻe he ʻOtua ke tau fakamolemoleʻi ʻo liunga fiha ngeau ko eni mataʻifika ko ia. Pe ko e hā e ʻuhinga liunga fitu, ē? Fitu liunga 70. Sio, fitu liunga 70. ʻA e fika ko ē ʻoku ʻomai ke tau fai ʻaki e fakamolemole. ʻOku tau kei feinga eni, ʻoku hangē ko e foʻi fehuʻi ko ē naʻa ta ʻoatu fakamuimui. Kuo ke ʻosi lava naʻa fakamolemoleʻi ha taha? ʻA ia ʻoku hangē ko e foʻi meʻa, kuo ke ʻosi fai toko taha naʻa foʻi fakamolemole. Ka ʻoku tala mai e meʻa ko ē, ʻai ke toʻo fitu liunga 70. Ko e foʻi fakamolemole lahi moʻoni ia, Masi, ka foki ka ʻoku te fai, ʻoku ke ʻilo pē ko e fuʻu kātaki fakamolemole, ko e fuʻu kato fakamolemole ia, te te lava fata takai holo ko ia ke fakahoko ʻaki ʻa e fakamolemole. Kae kehe, ko ʻene fakaʻosi ko e tuʻu ko ē ʻa e puleʻanga he taimi ni. Ko ia. Hangē foki ʻoku ta talanoa ki he ngaahi hopo. Ko e ngaahi hopo ko eni, ʻoku mahino mai foʻi hopo ʻe tolu. ʻA ia ʻoku ikuna Tongatapu 2, mole Sea Tongatapu 7 mo Tongatapu 10. Toe foʻi hopo ʻe fā. Toe fā. Toe foʻi hopo ʻe fā. Ka ko ʻeta sio atu ko ē ki Fale Alea, kapau ʻe ʻiloange ʻoku tau pehē pē, heʻikai ke helo pē pehē pe ʻikai. Ka ko ʻetau talanoa ni ʻatautolu ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Fale ʻa e puleʻanga. ʻE ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻe fulihi ʻo kapau ʻe ʻohovale ʻoku mole kātoa e sea ia ʻe fā ko ē. ʻO mole foʻi sea ia ʻe ono. Ono. Ko e anga ʻeta pehē, ko e meʻa ʻe hoko. Ka ko e anga ʻeta pehē, ka mole foʻi sea ʻe ono he Fale Alea, kuo pau pē ke ne uesia ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e Fale Alea mo e meʻa, ko e ʻuhinga, ko e ke tau ʻilo tautolu pe ko hai ʻe fili mai ki loto. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ko ē ke fai ʻaki haʻo vakai fakaʻosi ki ai, mei he anga haʻo vakai ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. ʻOku ke pehē, ko e hā e tuʻunga te tau fou atu ai, ka ʻohovale ange pē kuo mole ha ngaahi sea lahi. Ke pehē kuo ʻi ai ha faingamālie ai ki ha toe kulupu ki ha kau fakafofonga foʻou, pe ʻe maʻu pē ia he niʻihi naʻa nau ʻosi kau pē nautolu he fili Fale Alea ko eni ʻi Nōvema taʻu kuo ʻosi. Ko ʻeku sio ʻaki Solo ʻoku ʻi ai pē kakai lelei ia, ē? ʻIo. ʻOku ʻi ai pē kakai lelei ia Solo ʻoku nau kei nofo pē mo nautolu ʻi tuʻa. ʻOku, ko ia. ʻOku ʻikai ke honge ʻa Tonga ia he kakai lelei, ʻi heʻetau ʻilo moʻoni, ē? Fuʻu tokolahi ʻaupito pē ʻa e kakai lelei ia ʻi Tonga. Ka ʻoku fiemaʻu ha taha ia Solo ʻoku haʻu ʻo faitotonu moʻoni ʻene moʻui. Pea ʻoku faingataʻa Tonga ko hono ʻuhinga tau ʻosi, ʻoku tau femahinoʻaki pē tautolu e anga ʻetau nofo fakafonua, mo e nofo fakakāinga. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe pē ha kakai ia te nau lava ʻo nau kātakiʻi hano tufa silini nautolu. ʻOku tau tefito atu ke tau sio atu ki he tafaʻaki mo e kau Siaina. Ko e muimui atu ki he polokalama ʻa Wilson, Soni Tauelangi. ʻEne pehē, ʻene pehē naʻe ʻi he fale fakapōpula. ʻEne sio ko eni ko ē ko e hanga ko ē he kau Siaina ʻo puleʻi ko eni ko ē ʻa e kausela, ē? Ko ia. Nofo ia ʻi Pimalu ʻo ʻikai pē ke toe hū ki tuʻa. Ka ko e taimi ko ē naʻa ne fakahū fakataha ʻoku hū atu ki tuʻa, hū ʻalu ki tuʻa, he ʻalu fai fakatau pea toe foki mai pē ʻo hū mai. ʻA mo ke pongipongi toe hū atu pē ʻo ʻalu, ē? Ko ia. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ʻoku fiemaʻu ke tau lava solova, ē? Ko hono ʻuhinga ka tau lava ke fakaʻikaiʻi. Lahi ʻaupito e fuʻu kakai faitotonu ʻaupito ʻi Tonga ē Solo. Ko e fuʻu kakai, kakai lotu, kakai fakaʻofoʻofa. Ka te tau lava pē tautolu ʻo ʻomai e kakai lelei ʻoku kei fonu pē ʻa Tonga ia ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga pē, He ʻoku ʻi ai pē kakai lelei, pea toe hanga pē he ʻOtua ʻo toe ʻomai pē mo e kakai lelei pē. Ka tau tuku kotoa pē, tau toe pē kotoa ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai mai hono fakatonutonu. He ʻoku ʻi ai e kakai lelei ʻoku tau sio ki ai, ko e ngaahi kau lavameʻa naʻa nau lava fakahoko. Pea tau mātuʻia ai. Pea heʻikai ke tau fakaʻikaiʻi e ngāue lelei, Solo, ē? ʻIkai ke tau lava fakaʻikaiʻi e ngāue lelei. Ka koeʻuhi ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tala, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻoku fehālaaki, ʻoku hoko pē ko e ngaahi maka fakamanatu, Solo, ē? Ka kapau te ke fai ia he ngaahi founga ʻa e ʻOtua, ʻe tohiʻi ai he ʻOtua koe ʻi he langi he ngaahi meʻa lelei, ē? Ka kapau te tau hanga ʻo ngāueʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku taʻetotonu, ʻe ʻasi pē ki tuʻa, ke ke tau lava tautolu ʻo fakapuliki, ē? Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ia, ka kiate au, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haku loto tāufehiʻa ki ha taha. Tatau ai pē ʻi he kau fili Fale Alea mo e kau. ʻOku ʻikai ke u lava ke u maʻu ha ʻulungaanga taʻefeʻunga ke u ʻikai. ʻOku ou ʻofa au ki he tokotaha kotoa pē. Ka ʻoku ou poupou au kia nautolu, he ngaahi meʻa, he ngaahi ngāue lelei ʻoku nau siʻi lava fakahoko. Tau fiefia pē ai. Ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa fakalao pē eni ia, pea ʻoku tau tuku pē ki he ʻOtua ke ne fai mai hano fakatonutonu e ngaahi hala fononga ko eni, ē? ʻOku ʻi ai pē mo e kakai fiemaʻu ke nau ō fakahoko. Naʻa sio ko eni ko Piveni ʻoku totonu ke ne ʻalu ʻo fakahoko e meʻa ko eni. Kuo afe foki ʻetau talanoa he ʻoku hangē ʻoku pipiki hoʻo ʻatamai ki he tama ko eni. Ko e tama lelei ʻa Piveni. ʻOku sio ki he ngaahi talanoa. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi loto ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ia e ngaahi loto ke taʻofi, ē? ʻOua naʻa ke loto hikisia, ʻoua naʻa ke tala hoʻo lelei. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ia fakamolemole pē ʻoku lea ʻaki he tafaʻaki ko eni. Pea ʻoku tala mai he ʻOtua ke ke tuku ia, ē? Ka ko ʻetau taimi ʻoku tau lava tafiʻi e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou fanongo naʻa siʻi kamata hifo ki lalo ʻetau sio talanoa lelei, ē? Pea ʻoku ou pehē mai, mālie tama, tama ni. Ko e tama lelei, ka te tau lava pē ʻo akoʻi ia ʻi he ngaahi ngāue lelei pē mo ʻetau talanoa lelei. He ko e tama pē ʻoku ʻatamai lelei. Ka ʻoku hanga he tama ʻatamai lelei, ke tau hanga ʻo poupouʻi ia ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie. He kuo pau ke fononga fakataha meʻa fakalaumālie ia mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e fonua. He ko hono ʻuhinga naʻe faʻufaʻu ʻaki e fonua ko eni, naʻe faʻu ia mei fokotuʻutuʻu ia ki langi. Pea heʻikai ke haʻu au ke u ʻalu atu mo e poto fakaʻatamai ke u hanga taki leleakiʻi ʻaki e fonua ʻi he poto, ʻikai. Kuo pau pē ke tau ʻalu fakataha pea mo e meʻa ʻa e ʻOtua ke tau lava ke tau muimui ai. Ka ʻuhinga pē naʻa ku siʻi ʻohake hingoa ʻa Piveni. He ʻoku ʻikai ke haku loto ʻoku ʻi ai Piveni, pea ʻoku ʻikai, ʻikai. ʻOku ou saiʻia he tama ʻi heʻene founga talanoa. ʻOku ʻi ai pē ʻene ngaahi fehālaaki ʻana ia naʻa ne fai, ka ʻoku fiemaʻu ia ke ne hanga ʻe ia ʻo liukavaʻi ia. Fiemaʻu ia ke ne hanga ʻe ia ʻo fakaefuefu, pea ke fai ha kole fakamolemole. Ko e toʻa ia. Ē, ko e toʻa moʻoni ia, ke ne lava fai e meʻa ko eni. Naʻa ku lea he ngaahi meʻa ko eni, naʻa ku lea ko e tokoua kia Siaosi Pōhinga ki he meʻa ko eni ʻe Solo. Pea naʻe ʻikai ke fiemālie, fiefia pē, ke talanoa pē, ka naʻa ku fakaʻamu mai, pehē mai ke ne fai. Ko e kapau naʻe fai Siaosi Pōhiva e meʻa ko eni, Solo, heʻikai toe tō ʻa Siaosi Pōhiva ia mei Kolomotuʻa. He ko hono ʻuhinga ko e hā, ʻoku ʻikai ko ʻene fakahekeheke ʻana. Ka ʻoku ne hanga tuku hifo ia, he ko e fakafofonga ʻo e fonua ko e tuʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fakafofonga tuʻi ki he ʻOtua ʻa e palēmia, ʻikai. Ko e tuʻi ko e fakafofongaʻi kātoa e fonua ki he ʻOtua. He naʻe tuku ʻa Tonga ki ʻolunga. Ka kapau ʻoku tau hanga fekauʻaki ke motumotuki e ngaahi ʻū COVID-19 ko eni, fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi e hala fononga ʻoku tau ʻalu ai, ē. Kae fakamolemole pē Solo, mahalo naʻa ku ʻova atu. Moʻoni ʻaupito e Kafoika. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻoku fakatalanoa mai e tokotaha ko eni ko Jay Malaloi, ʻo ne fakamanatu mai pē fakakaukau tatau. Naʻe tufa he puleʻanga ʻo Sevele Lauafe ki he ngaahi fāmili naʻe mole honau taha he ʻāsika, ko ʻena konga ʻenau kole fakamolemole ko ia ʻi he meʻa ko ē naʻe hoko. ʻA ia ʻoku kei maʻu pē foʻi laumālie ai ʻo e kole fakamolemole ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku fakamanatu mai ʻe Jay kia taua ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito mo e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou kau mai ʻi he fakatalanoa mai ʻi heʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻE Kafoika, ka ʻoku ʻuhinga ko ʻeta taimi, te u tuku atu kiate koe ke ke fakamāʻopoʻopo mai, pea ka hili ia te ta toki māvae leva ai ka ta toki hoko atu ʻi ha taimi faingamālie. Fakamālō lahi ʻaupito Solo ki he faingamālie fakaʻofoʻofa. Lava tuku ʻo fai ai e pōtalanoa he ope pea mo e ʻoatu ai e kiʻi fakakaukau e motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ka koeʻuhi pē ko ʻetau ʻofa fonua, mo ʻetau ʻofa ki he kiʻi fonua naʻa tau tupu hake ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke u kole fakamolemole ki he tokotaha kotoa pē naʻa ku lave atu ʻo lavea ho loto ai. Fakatupu ai ha meʻa ke ke loto mamahi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke tau fononga mo e ʻamanaki Sāpate Faʻē. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki hoʻo faʻē, ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he ope. Ka tautautefito kiate kimoutolu ʻoku mau loto tāngia ʻi he anga e fonongaʻanga ʻo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ki hotau fonua. ʻOku ou kole atu pē ke mou fakamokomoko homou loto, he ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga fakatonutonu ʻetau fononga, pea te ke maʻu pē fiefia ai. Fakatauange pē ke mou maʻu ha Sāpate Faʻē monūʻia, fiefia, pea ke manatu ʻofa ki he ngaahi faʻē naʻa tau tupu ai. ʻOfa lahi atu pea mālō ʻa e maʻu faingamālie, Solo, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito e Kafoika, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻi he polokalama ko ia kuo fakahoko, Hulo Uifi, ʻi he polokalama kuo ta fakahoko ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko pea mei ʻAmelika na, ki heʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko. Fakamālō lahi atu e kāinga kuo mou muimui mai heʻetau polokalama, mo mou fanongoa mai ʻa e polokalama ko eni ko e Hulo Uifi. Pea ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau ʻi he polokalama ka hoko mai, toki announce atu pē ʻema taimi polokalama ʻo fakatatau ki he taimi faingamālie, ke mou toki meʻa mai ai, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō.